Yayasan Baitul Mal Berlian Regional Office Banjarmasin melaunching Mustahik Income Generating Program di Desa Abumbun Jaya, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, jelang tengah hari Rabu, 24 Januari 2024. Yayasan Baitul Maal Brilian Regional Office Banjarmasin melaunching Mustahik Income Generating Program di Desa Abumbun Jaya, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, jelang tengah hari Rabu 24 Januari 2024. Dalam kesempatan ini, Yayasan Baitul Maal Brilian Regional Office Banjarmasin membantu traktor mini wan alat rukun kematian nang diserahkan secara simbolis oleh Pembakal Desa Abumbun Jaya, Taufik Hidayat, kepada perwakilan petani budidaya tomat usaha Mitra Tani dengan disaksikan pendamping kelompok Yayasan Baitul Maal Brilian, Budi Ihsan, wan Supervisor Yayasan Baitul Maal Brilian Regional Office Banjarmasin, Habibur Rahman, serta Babinsa wan puluhan petani. Ya, oke, sip. Belum, Pak, ada juga di video. Ambil, ambil. Tutup, tutup. Tutup acara. Anu, ya, Pak, Bang, kesini kan, Beb, Beb. Supervisor Yayasan Baitul Maal Brilian Regional Office Banjarmasin, Habibur Rahman, wayah takuni Prima TV menyatakan, sejak 2011 lalu sudah banyak kelompok tani nang dibantu permodalan serta pendampingan. Tujuannya untuk meningkatkan kemampuan petani dalam mengolah hasil pertaniannya agar hasilnya bisa melimpah wan memuaskan. Nah, kalau untuk kelompok sebenarnya kita sudah banyak sih, Mas. Kan memang periodenya mulai 2017 dulu kita sudah mulai. Nah, memang kalau di Desa Abumbun Jaya ini baru periode pertama, karena kayak memang seperti yang kita lihat potensinya ada. Nah, tapi memang akses, kita berusaha membantu untuk akses permodalan dan pendampingan. Harapannya dalam 1 tahun periode program ini hasil yang memuaskan, karena kalau ekonominya bertambah, insya Allah nanti yang lainnya mengikuti seperti itu kan, pendidikannya, kesehatannya, dan yang lainnya seperti itu. Pak, untuk syaratnya sendiri seperti apa? Jadi bisa ini, mendapatkan dapat bantuan. Dan apa, ada survei terlebih dulu. Nah, untuk program ini memang kita yang pertama untuk aspeknya itu standar penerima manfaat. Jadi, selain dia memiliki keahlian, otomatis tentunya dia memang kategorinya yang perlu dibantu, atau kategori duafa kalau di ketentuan kami. Jadi, tidak sembarangan ya, ibaratnya kan semua ada ketentuan program. Jadi sebelum menjadi anggota pun kita ada verifikasi awal, Mas. Nah, kita verifikasi apakah sesuai dengan kriteria program kita. Pendamping kelompok tani Yayasan Baitul Maal Brilian Banjarmasin, Budi Ihsan, berharap petani bisa memanfaatkan bantuan tersebut untuk pengembangan usaha pertanian, khususnya budidaya tomat. Budi Ihsan menyatakan pendampingan nang mereka lakukan pada petani hingga 1 tahun ke depan dengan trik tanpa banyak modal, tapi mendapatkan hasil nang melimpah. Modalan dari YBM Brilian, kami harapkan juga kepada para penerima manfaat di sini untuk bisa memanfaatkannya, bantuan tersebut untuk bisa mengembangkan usahanya. Kebetulan di sini potensinya adalah tomat dan cabai yang paling melimpah. Jadi kita pilih adalah salah satunya itu tomat. Jadi dengan budidaya tomat ini mudah-mudahan penerima manfaat ini bisa meningkatkan taraf hidup mereka, taraf hidup di keluarga mereka, dan juga bisa juga merambah ke taraf pendidikannya juga lebih meningkat lagi juga pendidikannya seperti itu melalui program-program yang ada di YBM Brilian. Karena kan di YBM Brilian ini kata supervisor tadi kan tidak hanya program ekonomi. Kami memang di sini tidak cuma ekonomi, cuman tidak hanya program ekonomi dan juga ada program lainnya seperti program pendidikan, program sosial dan lain sebagainya seperti itu. Nah, Pendampingannya nanti seperti apa, Pak, pada para petani? Untuk pendampingannya nanti kita 1 tahun. Jadi dalam 1 tahun kita dampingi, baik, kita dampingi untuk cara penanamannya sampai cara pembuatan pupuk-pupuk organik dan juga bagaimana trik-trik supaya mereka itu tidak banyak modal tapi menghasilkan hasil yang melimpah. Nah, seperti itu. Pembakal Desa Abumbun Jaya, Taufik Hidayat, menyatakan sangat berterima kasih atas bantuan nang telah diberikan, karena bantuan ini sangat bermanfaat bagi petani. Gimana, Pak? Oke, alhamdulillah, ulun atas nama pemerintahan desa ini mengucapkan ribuan terima kasih sekali, khusus kepada yayasan pada nama Berlian, BBM Banjarmasin yang sudah memberikan alat berupa traktor mini dan bantuan alat kematian. Sangat luar biasa sekali. Mudah-mudahan alat ini akan bisa dioptimalkan oleh para petani desa untuk penggarapan tanah untuk penanaman tomat yang untuk ke depannya diharapkan untuk bisa meningkatkan taraf hidup mereka, untuk apa, kesejahteraan mereka juga untuk Desa Bumbun Jaya dan untuk dan Taufik Hidayat berharap adanya bimbingan atau pembinaan kepada petaninya, lantaran sejak 3 tahun secara berturut-turut petani di Desa Abumbun Jaya mengalami kerugian disebabkan banjir.